Hej, siemaneczko, z tej strony Mister Mix i jak widzicie mam kamerkę, to jest pierwszy odcinek taki z kamerką i gramy dzisiaj w grę, która jest na razie na pierwszym miejscu w sklepie Play, czyli Color Switch chyba, no nie wiem, większość pewnie kojarzy tą grę. No i tak, o co chodzi w grze? Chodzi o to, że mamy kolorową kulkę i sobie skaczemy, tak? I musimy na odpowiedni kolor, bo inny nas po prostu wtedy zniszczy, zabije, jak to woli. Co dalej? Gra, co mi się podoba w tej grze jeszcze? Podoba mi się to, że jest takie coś jak są tryby. No to zaraz pokażę. Tylko muszę. Przepraszam, że macham koperką, ale jest wtedy, dupa mnie popsuło się. Dobra, jest tych game modes i tu jest, nie wiem, challenge, reverse, race escape, color swamp, color fly, gravity, split, bounce, black, white. Moim ulubionym trybem jest races, no bo dlaczego? No ścigamy się po prostu, a ja lubię w takich typu gier lubię się ścigać. No i co, klikamy Race 12. Nie lubię, najgorszy typ przeszkód to jest dla mnie, nie. Jeszcze coś fajne w tej grze, to muzyka mi się strasznie podoba, jest strasznie w porządku i pasuje do tej gry. Okej, teraz nie będę nic mówił, Dobra, ja się teraz nie odzywam, pełne skupienie. Dobra, dałem radę, udało się. Okej. Inny tryb jakiś możemy sobie zagrać. No nie wiem, na przykład Black White to jest najnowszy. I powiem wam, że nie jest prosty. Strasznie się myli. Ponieważ jak mamy biały kolor, no to musimy wlatywać w czarny i na odwrót. I to jest, trudne, według mnie chyba najtrudniejszy z trybów, A najnowszy jest, więc to jest w porządku. O. Aha. Tak. Tego nie przewidziałem. Ojejku, ale ścięło coś. Ale coś laguje. Dobra, wyjdziemy z tego trybu. Żeby nie było lagów. Dobra. Jeszcze coś fajne to challenge. One nie są trudne, to jest tam zawsze po jednym rodzaju przeszkody. Albo na przykład jest ten sam rodzaj, tylko że na przykład to się... Ojejku, jakie lagi, co się dzieje. Dobra. Challenge, o co w tym chodzi? Chodzi o to, że mamy po prostu przeszkody i na przykład nie wiem, są te kółka i kręcą się coraz szybciej, musimy przez nie przelatywać. Na przykład, jak tu widzicie, pierw jest wolno, tak? Później jest szybciej trochę. Później jest naprawdę szybciej. Później jest jeszcze trochę szybciej. Jeszcze szybciej. No i ultimatywnie szybko, widzicie sami, tak? O co chodzi w tych challenge'ach? Pierwsze to tam są proste, później jest poziom medium, hard. Hard to jest takie coś, że znikają, i to jest utrudnienie. Że nie widzimy przeszkód, nie wiem, dla mnie gierka spoko. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry i z kamerką, bo to jest też odcinek próbny z kamerką, to bardzo bym, nie wiem, prosił o łapki w górę, tak? O, tutaj nawet się kręci łapka w górę, to bardzo bym prosił. W komentarzach możecie dać znać, czy chcecie z kamerką, czy bez. I tyle, ja się z wami żegnam, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, buja.